Assalamu alaikum. Aijja 10 tarík Epril 2025, bicíbbaror hóborot onora beggúlunore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Arkanor Mebrung thaunor mazé militari sorkare gari raikké dé buúngot foriyóre gura fua uggúar théng síri giyói dé zana giyé. Aikkafor mazé sorkari hospital ókkolor mazé dhaktor no tákonor karone pablik ókkole gar aramiyotor ceba no fadde zana giyé. Bormar mazé búsaliyé dé elaka ókkolor mazé manúic ókkolottún lame dé biyaram edde samor biyaram loi becá-becí hoctho fadde zanaiyé. Fura Bormar mazé búsaloiyóre pablik ókkol hoctho fadde héçe yó militari sorkare Kayin Prenei mazé piling loi hámla goijjé dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore hóbor gán céc foijjonto saibólla beggúlunore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Arkanor Mebrung thaunor mazé Mokbagi militari larái óil dé híya militari sorkare buúng ókkol félai gil dé iínor mazé foriyóre pablik ókkol becá-becí hóti ódde zana giyé. Héndilla goto hailla 12 bosóijja gura fua uggúar théngor mazé buúng foriyóre fura théng síri giyói dé elakar maincé zanaiyé. Arkanor cóor Aikkafor mazé sorkari hospitalot dhaktor ókkol no tákonor karone hospital ókkol bondó óiyore elakar maincé gar aramiyotor ceba no fadde zanaiyé. Giyói dé 28 tarík Marec 2025ot Bormar mazé búsaloiyé dé elaka ókkolor mazé ehón pablik ókkolottún lame dé biyaram edde samor biyaram becá-becí ódde zanaiyé. Fura Bormar mazé búsaloiyóre pablik ókkol dukkót hocthót asé dé e cómoiyó militari sorkare buúng loi hámla gorédde zana giyé. Héndilla Kayin Preneir Lutomru hoódde yíanor mazé militari sorkare piling loi hámla goríyore becá-becí manúic ókkol hóti óiye, héndilla dheñça óiye dé zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibólla cenelore sabskraib goríyore hóbor gán céar goríbolla beggúlunore aros gorá zar. Assalamu alaikum.